Ламазан аравоьдуш коьрта хӀума тилла еза боху. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш ду цу хьокъехь даьхкина, ламазан воьдучу хенахь коьрта хӀума тилар дика ду аьлла. Делахь и шадолу хьадисаш достоверно лоруш дац. Амма бакъ ду, Абу Бакр Сиддикъ вуй, цунах деана ду. ХӀун ду аьлча, Ибну Аби Шайба вац, цо хьахийна иза шен Мусаннаф бохуш долу жайна чохь. Ӏурвас дийцина иза, шен дас элира аьлла. Цхьана дийнахь Абу Бакр Сиддикъо, Дела реза хуьлда цунна, хутӀба дира боху, хьехам бира боху. «يا معشر المسلمين», элира цо, хӀей бусалба нехан тоба. «استحيوا من الله», хетта ма дезара шаьш кхоьллина волу оцу Делах эхь хетийша, элира цо. Юха дуй биира цо, Абу Бакр Сиддикъас дуй биира. ХӀара шен дехха кирахь долуш волу АллахӀ дуй ма боо ша арахь, ша ламазан воьдучу заман чохь. Коьрта хӀума а туьллий ма воьду ша. ХӀун бахьана долуш? «استحياء من ربي», сан Делах чӀогӀа эхь хеташ. Иштта диъна. То есть цо хӀун гойту аьлча, и эхь хетар хӀума дуй, иза хӀора стаг вуй, цуьнан шен дегӀаца связан ду и. Масала, Ӏусман ибн Ӏаффан, иза дукха Делах эхь хеташ, ша луьйчу заман чохь шена тӀехь бедар йолуш луьйчуш хилла-кх, шен дегӀе хьажа оцу АллахӀах эхь хеташ. Цо хӀун гойту аьлча, хӀора стаге шен-шен эхь ду. ТӀавус бохуш табиӀинах стаг ву, табиӀин стаг мила ву аьлча, Элчан асхьабаш гина волу стаг ву. Цуьнан кӀанто боху, оцу ТӀавусан кӀанто цо боху. Иза дийцина Ибн Ӏуяйнас. Шен дас шега даимна олура, хьо ламазан воьдучу заман чохь коьрта хӀума а тиллий гӀолахь олура. ТӀаккха Ибн Ӏуяйнас элира ТӀавусан кӀанте: «И хӀунда олура хьан дас хьоьга коьрта хӀума тилла?» ТӀаккха ТӀавусан кӀанта олура: «لا أدري, хаам ца хаьа шена, но бакъ ду, цо шега алам олура, хьо ламазан воьдучу заман чохь коьрта хӀума тиллахь олура цо». ТӀаккха вай дайша а иштта коьрта хӀума тилар дика ду олуш, шаьш тилла а туьллуш, хьадеана ду, тӀаккха и бух болуш а ду.